Сан цӀе СайтӀими Ибрагимов ву. 46-го года, 3 марта 46-го года рождения ву. Значит, я специалист связи. 32 года связехь болх бина ву со, от оператора до министра. Политикой цу хенахь, даже политик юххе гӀур ву аьлла ойла йолуш вацара, но гӀазкхий чу а баьхкина, нохчийн къоман цара ницкъ бан болийча, нохчийн адам хӀаллакдан долийча, эццехь именно сайн сознаница цу гӀуллакхана дуьхьал а ваьлла, международное право а Ӏамош, царна дуьхьало муха йийр ю, цуьнан ойла а еш, иштта дӀаволавелла, тӀом болабелча, первый тӀом болчу хенахь, Нохчийчохь а йогӀу, цул тӀаьхьа Турцехь, Азербайджанера Турци а вахана, оцу гӀазкхийн политикана дуьхьал болх бина ас. ТӀаккха на международном уровне оцу белхан маьӀна, цу цара лелош йолу политика, цуьнан харцо дӀа а кхайкхош сайн кхетамехь, сайна и муха го. Нохчийн къам цара оцу тайпана, оцу хьоле а хӀоттийна, нохчийн къоман и болх цара хӀунда беш бу, цунах дерг а дуьйцуш, тӀаккха международная организация по правам человека и создать йина, цу направленица болх беш ву со таханлерчу дийнахь дуьйна, кху тӀе кхаччалца. Кхин кхул тӀаьхьа и болх буьтур болуш вац, Дала мукъ лахь. ХӀинца ялх шарахь аса оцу международное право тӀехь болх а бина, ойла а йина, Россия суьде муха лур яра. И вайна таханлерчу денна а доцуш, тӀаьхьенна вай адам хӀаллак ца дайта, вай и проблема решить ян, хӀун некъ дӀахьур бара аьлла, ойла а йина, суна хетарехь, нагахь Россия суьде а елла, оцу Международный уголовный суд олу цунах, МУС, оцу суьде а елла, Россия харцо цара хӀинццалц Нохчийчохь динарг, байина нах, йохийна гӀаланаш, цара мел йина йолу преступленеш шен-шен по пунктам, значит, дуьххьарлерниг шиъ агрессия, геноцид, преступление перед человечностью, военные преступления. И йиъ направление преступленеш хӀоранна международное право тӀе ссылка а еш, шен-шен метте а хӀоттош. И документ хӀоттийна 200 лист. Оцу документ тӀехь цара лелийнарг, цара бина болу тӀом тӀом хилар доказательство ю, контртеррористический операци йоцуш. Именно тӀом хилар доказательство ю, и преступный тӀом хилар доказательство ю, и ас хьа аьлла йолу йиъ направление преступления, уьш суьдо къаста а дина, шайн правовое определение йина, вердикт принять йина, и бехке болу военно-политические силы эр ду-кх во главе с Путиным. Уьш суьде оза безара, и доказательство я ас представить динарг. И доказательство вайна хӀунда оьшу? Цаьрга юха и санна йолу сценарий ца хӀоттийта, юха нохчийн къам хӀаллак ца дайта. Юха цаьрга нохчий бехк бина, терроризм ю, и хӀуманаш юха цаьрга юкъа ца даладайта. Долуш дерг ма-дарра дӀагайта, дуьненна а, вай тӀейогӀучу историна, тӀекхуьучу тӀаьхьенна, Путин наш отец бохуш лелаш болу нахе, и вай отец воций, вай мостагӀа вуй, отец шен доьзал хӀаллакбийр боцийла, и дӀа а гойтуш, и дӀа а хоуьйтуш, оцу тӀехь и разоблачение ю-кх ас представить йинарг Россино динчу харцонна. ТӀаккха цхьацца болчара соьга хоьтту, иза почте валан дӀадахьийтчхьана, долуш дац и документаш. Кхечу случаехь, хӀинца Украина кхечеран шайн пачхьалкх йолуш, шайн правовой, экономический, массо а агӀор шайн возможность йолуш болу пачхьалкхан-м иштта дийр дара и, вай а дийр дара иштта, вайн возможность елахьара. Вот тахана мировое сообщество поддержка а йоцуш, царна вай дӀататта, вай представить дина документаш харц ду аьлла, тӀеэца таро яц аьлла, атта ду. И ца хилийта, международный поддержка хилийта, группы поддержки создавать еш ю ас. Дуьнен тӀехь массо а пачхьалкхашкахь. Америкехь, Англехь, Францехь, Германехь, Норвегехь, кхечехь, массо а меттехь. И группы поддержки, церан функцеш муха хир ю аьлча, вай лелош болу некъ, и хӀунда лелабо, и хӀунда деш ду, и дӀакхайкха а деш, прессехь, массо а меттехула, вай лелочунна поддержка яйта. Оцу Международный уголовный судехь, лаккхарчу международный организацешна вай лелош болу некъ харц боцийла хаийта, вай нийса дуй хаийта, цу тӀехь вайна правовой, моральный, кхечу агӀор оьшуш йолу поддержка яйта. Цунна къа а хьоьгуш, цхьана баттахь а, эха баттахь а, Страсбургера Германия, Германера Люксембург, Люксембургера Бельги, цигара Голланди, Гааге дӀакхаччалца гӀаш дӀахьур долуш ду и документаш. ГӀазкхаша кхерамаш а туьсу, шу дӀакхочур дац боху, но и церан ницкъ дац, и Делан карахь ду, ша дерг а дӀакхача а, ца кхача а, и гуш хир ду. Но и некъ бийриг хилар, вай и документаш царна представить дийриг хилар, и Дала мукъалахь бакъ ду, и дийр долуш ду. ТӀаккха хьалха вай 14-м году и документ, цхьацца долу документаш дӀадахьийтина а ду. Международный уголовный судо и документашна положительная оценка а елла. Но цара бохург хӀун ду? Россино статут Международного уголовного суда признать йина, ратифицировать йина яц, признать еш куьг-м яздина цара, но ратифицировать йина яц, ратифицировать йина ца хилча, Россия подсудна яц боху цара Международный уголовный судин. А поскольку дуккха шерашкахь и международное право изучить йина, цу тӀехь болх бина дела, суна хаьа, что церан вариант ю рассмотреть дан нохчашна тӀекховдийна обвинение России. И вариант proprio motu олуш вариант ю. То есть генеральный прокурор Мус, цунна самостоятельные полномочия ю елла. Нагахь и йина йолу преступленеш жестокий елахь, действительно преступленеш елахь, самостоятельно решить йина, и дело хьа а диллина, бехке болу Путинний, цунна юххехь берш суьде оза бакъо ю церан. И шайн бакъо использовать е боху вай цаьрга. Ткъа вай цаьрга кхийдош болу некъ харц бац, цкъа а харц некъ вай лелийна а бац, Дала мукъалахь. ТӀаккха оцу некъаца чекхдовла гӀерташ хӀинца оцу 200 листах 60 лист уже отпечатать дина ду. ТӀе печатать дан дезаш дерг просто финансовая возможность ца тоьана цкъачунна, цунна хӀоьттина тормоз ю, но Дала мукъалахь иза а цхьа агӀо лехна, и отпечатать дина даьллачул тӀаьхьа и марш йолор йолуш ю, и документаш Гааге представить дийр долуш ду, Дала мукъалахь. Иштта некъ бу-кх вай арабаьккхинарг.